Mi pakhat nih bia chim tikah amah nih a zumhning a ruahnak opinion ma chim, mi mah a soisel, mi mah a dohdalh timi khi phun thum in a um i cu chungah cun biangaitu lei nih hin tampi biachimtu pa i a chim duhmi aa tinhmi kha a lak dan kan thiam lo kan hngalh lo ahcun mah khakha thil kha buainak a chuak zungzalmi si. Tahchunhnak ah mah nih zumhning, hmuhning, cuanhning, opinion minung pakhat nih a chim si ahcun tahchunhnak ah CDF le CNAF i fonh hna seh cucu zeitindah an i fonh lai ṭazaih in ma CDF a min donghter in ma ti bantuk amah nih a saduhthah a ruahnak a hmuhning kha a chimmi kha opinion si. Sihmanhsehlaw CDF upa cu cuticun zu an ding. CNA upa cu Victoria camp ah zu an dawr hei ti bantuk upa vialte thlen dih mino nih ṭuan ding si timi kha opinion si lo. Kha bantuk kha cu a cian pek zong si lo. Doh, dalh le thangchiat a si. Kan i fian dingmi cu Khrihfabu zongah Khrihfa upa le pastor le hruaitu pawl dohdalh le thangchiat i a kalmi cu zultu ṭha cu si bal lo. Zultu chiahru in hruaitu ṭha i chuah khawh a si lo. Cucaah cun opinion timi cu mi zeipaoh nih chim khawh a si i thlauh phung zong si lo. An ruahnak chungah kan duhmi le kan i hrawmmi um ahcun amen pek ding si. Cun aa kalh a si zong kei ka ruah ning cu cuti cun a si tiah kha chim khawhnak cio zong kan nei, aa dawh a ṭha. Sihmanhsehlaw mi sualnak chimmi um i mi dohnak chimmi um. Khakhate kha zapi nih kan thleidan thiam ngaingai a hau. A hlei in kan dothlennak hin tulio cu dothlennak a si caah kan hruaitu pawl a tak ram in rian a ṭuan i kanmah nak a theimi tampi mifim mithiam an um i biatak tein rian a ṭuanmi le aa pemi nih rian an ṭuan ko an hngalh ko. Hi hna hi thazaang pektu kha kan herh. Thazaang a pe khotu le a dirkamh khotu kha an herh. Khrihfabu zongah hruaitu upa a soimi le pastor a soimi le hruaitu khuakhannak a dohdalh pengmi kha opinion zeitik hmanh a si bal lo. Dohdalh um, soisel um, opinion um. Khakha pathum chungah khan mi pakhat nih bia a chim tikah amah opinion ma a chim, mi ma a dohdalh, mi ma soisel ti kha thleidan khawh ngaingai hau. Cute cu tulio ka lungchuak mi si. Zeitindah na ruah ve ning si? Opinion timi khi zeidah si, zeitindah na hmuh? Mi dohdalh timi cu tah zeidah si? Mi soisel timi cu tah zeidah si? Nang na thleidan khawh ning le naa fian ning kha comment ah tuah khawh si. Donghnak bik tiah ca chap kan duh rihmi hna cu kan dothlennak ah rianṭuantu hna an um ko, an ṭuan ko, an khan ko i thazaang pektu hi kan rian a si. Nangmah le keimah nih thazaang kan pek hna lo, kan doh hna zongah Chinland Council nih a khan ning in a ṭuan ning a program kha a let hlei lai lo. Hruaitu ṭha si na duh ahcun zultu ṭha si hmasa kha a biapimi si. Bu chung phu chung rianṭuannak paoh a soisel pengtu na si cun Khrihfabu zongah bu a derh phun, bu chuahpitu phun kha na si zungzal ko lai. Khakha Laimi nih kan herh rih lo. Na opinion na chunmang na chim tikah chim khawh si, hohmanh nih thloh khawh a si lo. Nangmah right a si sihmanhsehlaw opinion cu opinion si. Soisel cu soisel si. Dohdalh cu dohdalh a si timi te kha kan i fian ngaingai a hau. Mi tampi cu mi pakhat nih opinion ma a chim, mi ma dohdalh, mi ma soisel ti kan hngal lo i a chimmi aa tinhmi taktak hngal loin biaṭha a si poah ahcun kan cohlan tikah a ngaitu lei nih hin biachimtu pa duhnak tinhmi kan phak lo tikah thil khi a ningcang loin a chuak zungzal, a kuailuai zungzalmi thil kha a um caah khan keimah nih ka chimmi tah zeitindah na hmuh? Keimah nih kaa hmuh ning ahcun hruaitu a soisel a dohdaltu paohpaoh cu ka din colh hna.